Aku sayang. Layang-layang putus talinya. Cek lah. Bang Sudi, Jarodi lagi disayang. Aduh sayang, ada gantinya. Bang Warta, Temili. Kalau RW bilang layang layang, aduh Bang Sudi. Layang layang Jarodi terbang layang. Temili, Bapak Uki. Kalau Bang Sudi siang dan malam Jarodi. Siang dan malam Bang Marta, RT Mili terbayang-bayang. Renila. Kalau Jarodi siapa bilang, aduh RW bilang. Siapa bilang Bang Marta tidak disayang. Jarodi, Bang Sudi. Kalau Bapak Uki terbayang-bayang. Terbayang-bayang Bang Marta, Jarodi, di mana orangnya? Hadirin dan pemirsa, selamat malam, selamat berjumpa bersama kami Grup Seni Lenong Pekayon yang dipimpin langsung bersama Bapak Muhammad Fauji, salah satu anak kandung dari Bapak Haji Jaya almarhum. Alamat Kampung Pekayon RT 004 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini kami dengan bangga akan mempersembahkan satu judul cerita sesuai dengan permintaan masyarakat Desa Banyu Asih dengan judul Kisah Seorang Anak Yatim Piatu. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok, musik Bang Peri, teknik dan montase Bang Ade dan kawan-kawan. Cerita ini tentunya sungguh sangat menegangkan, penuh dengan kesedihan, seru, seram dan lucu dikemas jadi satu dalam cerita ini. Apabila ada kesamaan nama maupun tempat kejadian yang sama dengan cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Hadirin, para penonton yang berbahagia, Marilah kita saksikan bersama-sama kisah seorang anak yatim piatu. Selamat menyaksikan. Padi lulu si padi maya. Kalau jarodi padi lulu aduh Bang Sudi. Padi lulu kamata si padi maya. Kalau RT milih padilah cerai dia. Padilah cerai Abang Sudi. Setan. Iya. Si Pancet. Sebutannya 18 tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Baik ini hari. Belum sampai pada kawannya mau gerakin dia punya pendapat selagu-lagunya. Hup. Giliran gua lagi ajakin kagak ngajakin. Giliran diajakin kagak ngajakin, setan tuh panjak. Giliran, Pak, tuh ada Babariman tuh. Woi laung. Tuh panjak kalau kopinya cukup, rokoknya cukup dari panitia begitu tuh. Rajin. Gilirannya kalau kurang, merengut, kayak udah kayak burung bango di tengah sawah. Laung. Hoi. ngapain? Baik, ini hari sudah cukup pemikiran si Panci, tidak ada yang kurang. Tinggalin rumah tangganya, tengok kawan gimana kabarnya. Bewok asli anak kerincing, pakai baju belum pernah dikancing. Siapa unta inte nenek-nenek age sakit kencing. Kata gua anak ABG loh. Habis? Iya, nenek-nenek. Oh, nenek-nenek. Kencingnya sembarangan. Oh. Ada logak, udah kencing, cerocot ya. Penuh di logak tuh. Bewok yang tersebut dutan majalengka tumpah darahnya. Ingatan si Bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok. Bewok perbuatannya. Aina satu pikiran dua ingatan. Belum panggil kawan, gedor bumi lempar kepala bagaimana musinya. Padi lulut si padi maya, sayang disayang padi kereta kaya. Sedang diturut sedang disayang, diturut sedang disayang, bercerai mudah apa rasanya. Jali-jali ini lagunya Jarodi, jali-jali ini lagunya Bang Sudi, lagu jali-jali banyak maunya. Oh, sudah restu, panggil kawan. Bijai! Sayang sayang Iris pinggang sama rotong, sayang sayang Nana kasih di alun-alun, sayang. Gua penyakit tambek lu gerbek rasa si torek lu. Dadah. Monyet lu. Babi lu. Tikus lu. Kecoa. Menjawab. Menjadah gua melulu menjawab. Kecoa gua, monyet gua. Lu apanya, torek? Hah? Nyai. Jadah, gua penyakit bengek lu gerbak lu, torek lu. Sini lu. Aduh, rem jado si Toret. Ya, lari-lari gua. Lu. Apa lu? Hah? Eh, Lu apa ngomong? lu lari gua kenapa lu? Kenapa lu? Rem jada. Setiap gua panggil, gua mau dana Torek. Lu ngomong-ngomong temen kemana nih? Lu kemari sama siapa? Ya gua sendiri. Sendiri bukannya berdua lo. Ya, gua rumahnya ada orangnya. Orang. Orang Torek, orang. Ah, lak-lakannya putus. Ya dah. Anjir. Hah? Panggil temen kita. Panggil. Ya. Udah kok. Awas. Mana? Awas di samping Torek. Lu tolong. Itu siapa? Ramjada. Ah, bacok. Kalau bacok bininya marah Mang Riman. Sial. Orang mah lihat lu tehel. Oh, woi, ngomongnya Soli ya, Soli. Abang lu. Basah ya. Nggak sakit. Sakit, Jai. Sakit, Jai. Sakit, Jai. Jangan manggil palula, parura, palula. Orangnya pakai si tante. Lu kalau ngomong yang bener, PA. Orang-orang mari juga banyak ngomong sama kades, ngomongnya Pak Lurah. Lu mah Payu ya. Orang kasih tante. Nih ngomong di sini nih. Waan sama Pak Lurah temen CS. Oh, lo sama Pak Lurah temen CS. Dulu dia temen gua. Oh, temen lu. Iya. Tapi lu ngomongnya kagak bener, bego. Iya. Gua sekolah S2. S2. Sama S3 ngomelin gua. Sekolah S2. S berapa lagi? S3 ngomelin. Ah, S3 ngomelin gua. Dari gua S2. Lu kalau sama dia diomelin. Katanya sekolah. S kebanyakan semua. Wok, si Pijay, aduh, encok wok. Ada. Dibayar sama Poji gede dia mah. Pulang kampung belakang. Gope. Woi. Jangan pelulah. Pak Lurah bukan Pak Uah siapa lu? Ngagetin gua si Torek. Nah. Lo tau sendiri. Kedatangan lo, tapi maksud dan tujuan gua belum tahu. Tentang itu gua. Ah, betul. Ah, ah, cakep. Hai Pijay, Cet, gua juga kagak bisa memutusin lo orang. Kita kerja berempat sama Bang Balo. Masih jauh rumah tangganya. Apa salahnya? Lambat laut, jalan pelan-pelan. Ya, ayo, sekarang. Ayo jalan. Udah jangan receh, jangan ribut. Udah. Udah. Ayo kita jalan. Masih jauh. Mencawal kawan saya. Buset akeh wong iki mah ya. Woi, nyuling. Kongko. Kirain gua keluar kongko. Aki wong le. Apanya? Aki wong. Hah? Banyak orang. Iya betul. Ya betul ngarti sira ora. Mengkenen mengkonon. Orang ngerti ngomong Jawa. Ya wis kan. Kalau lu mau wis uban. Iya. Nih yang udah tahunan belum pugu bisa ngomong wis. Wis mangan durung. Wis mangan durung. Wis. Wis ya wis. Ning warteg. Sial kok mah datang dari jam 2 makan kagak apa kagak. Jadah. Harapan gua di sini main. Durung. Kita datang ke jam 2. Makan durung, ngopi durung. Iya. Si Balok namanya 30 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Begal, rampok, bunuh si Balok punya perbuatan. Pimpin anak buah 33 orang yang 30 mampus. Gara-gara ngerampok di Aceh. Salah petang-petang sampai ke sana ada tsunami. Semuanya pada kanyut, sisa 3 nyangkut di atas masjid. Baik ini hari belum sampai saya punya anak buah gerakin pendapat. Bagaimana baik? Bye. Rasanya cukup laksana ngitung jangkep, kagak ada yang ganjil. Sial, malam ini saya sendirian. Punya bini mampus, jadah. Ah, baik, ini hari tunggu saya punya anak buah bagaimana baik? Hei, hei, sini, sini, sini. Ini kan udah sampai rumah Bang Balo. Awas pada, awas. Ada gambar menyuet, hati-hati. Di dalam ada menjawab, ada serigala berbulu entok. Di dalam ini ada menjawab. Menjawabnya. Kena menjawab tadi, lu kalian mau pancing. Pas itu mau makan, bukannya ini. Udah. Nih, sekarang udah sampai. Iya, Bang. Apa salahnya? Lu jangan memberi assalamualaikum. Percuma kita seorang juara. Kuat, jebret. Ayo. Ayo. Lu tolol. Boh. Aku bisa mablang lo. Ngomong kagak bisa, tolol lo. Perak lo. Minggir lo, woi, jangan di situ, PA. Orang nonton gak kelihatan. Di sana noh. Lu ngapain di situ? Woi, kali nonton. Sana noh. Mana dia orangnya? Mana? Percis kayak monyet. Cet, menang lo. Kalah. Kalah. Dia nyabut golok, gua loncat ke si Pijai. Eh, itu kenapa lo? Eh, itu bungkusan lo kenapa? Aduh. Penyakit lemah ya? Penyakit lemah bungkusan lo. Woi, lu di tengah-tengah nggak ganjal, apa itu lu? Udah. Hah? Oh, ganjal. Cet, lu udah kalah? Kalah gua. Kenapa kalah? Nyabut golok. Sundul. Sundul pala lo. Bah. Indonesia, Indonesia. Senap perutnya. Penyakit ulah hati. Kenapa kau? Kenapa kau? Kenapa kau? Kau kenapa? Kau menangis di depan aku? Ah, gara-gara belum main nenong. Ah, lu marah kenapa? Nangis. Kayak anak kecil lu. Belum dibagi duit ya? Aduh, pelulah melulu dipanggil-panggil. Lu kenapa nangis? Kenapa lu? Ngeliatin apa? Itu lu kaki lu kayak lempower. Keras amat kaki tuh. Udah njot pelulah lagi aja, pelulah di rumahnya. Udah njot tarik kaki lu, tarik. Ya kencang. Oh, percaya kata lu, Cet, udah ditarik getak ya. Gimana gua sama kawan, tolol gua belain. Hei. Kok jangan dirasain ntar bau di mari. Sedap, wangi, wangi, Itra Jos. Enak lu. Makanlah, makan Itra Jos. Gua dengerin Palula, Palula. Di mana ada Palula? Di mana? Atau boleh jadi nonton juga di mana tahu ya Palula. Nggak ada. Nih, kalau lu nggak percaya, gua mau tanya nih sama penonton. Bu, ada yang namanya desa yang namanya Palulah. Tuh, kakak Ah, ada tuh. Ada Ibu Lula. Nggak ada, lu nyetol. Ngomong sekarang Palula, pengen disawer sama Palura, cuman nyebutnya salah. Abok adi abok. Nasi uduk kebangusan lu, kira nasi uduk ngepas, nasi uduk. Kira nyebut Palura, Palula. Di mana ada Palula? Apa lari? Woi Torek, dada gua ampek Torek. Ngepos dia udah ngepos. Ayo sekarang hadapin. Pimpinan. Kalau jatuh, gua seret. Bang Wali nyari kunjungan ini. Ah, apanya? Kemana? Ah, so tau lu. Ini mah Tegal Kunir. Apanya? Itu mah aduh, itu mah. Nah. Itu mah ngadu. Oh, jadi lu ngajakin ngadu. Torek, udah berantem. Kalau nggak ngadu, rumah sakit mana ini? Ayo. Apanya? Ayo. Jangan berjoget aja kayak di sini, Awas, awas. Ini dia. Muhammad Ali, awal hidup. Lu rumah sakit mana? Ayo. Ayam dua renda udah mabok. Renda. Disemprot mabok, Pok. Ada yang pencet? Ayo, Wijay. Pencet. Memberi hormat sama pimpinan. Kita sudah merdeka. Enak itu mah. Nah, kerak kali digoreng enak. Sial. Ilok sobar hormat larinya ke iwak peye. Sabang. Bawa anak bapak. Hah? Ya. Hah? Maka gua lari, gua takut. Lapor, masih ada yang habis balok lapor. Anak mana lapor? Kontar. Oh lapor, ngomong lapor. Ayo gua ngomong apa? Udah, gua lapor. Kayak anak gua apa? Iya. Ya jago. Dia orangnya gua. Jago si Pijay. Kebluk. Buandal. Ngomong kakak encus. Ini di golok ada bukan. Itu boleh jadi. Ini di apa ada bukan. Boleh jadi. Ini di ee. Si garanti dari tete bening. Hai anak-anak. Memang kedatangan lo bertiga sedang gua tunggu. Hah? Gua juga malam ini merasa bingung. Lu tahu sendiri. Boleh dikatakan kita berempat adalah sebagai seorang jiwa penyamun. Pekerjaan kita kagak lain selain ngerampok, kagak ada lagi. Masalah harta, masalah duit, itu gampang buat gua. Ini anak jangan lagi ngomong, tertawa aja pales. Yang mantap gua bingung. Lu tahu sendiri gua punya saudara. Oh, gua punya saudara. Saudara gua yang paling tua sih hidupnya udah enak. Oh. Jadi lulah. Udah jangan ngomong lulah lah. Lah. Ngencus lu. Udah jangan ngomong-ngomong lulah. Iya. Gua punya saudara yang paling tua. Oh. Hidupnya memang sudah Kenapa itu Mik? Oh kendor. Ya orang dia mau digigitin. Ya kendor-kendor ke matanya mah kemana tahu ngelihatnya. Wok. Ini anak pinggirin. Gua kalau ngomong sama dia ini orang gua dua-duanya ketelimbang. Berapa, Bang? Begini Wok. Ya. Gua juga malam ini merasa bingung. Bingungnya? Lu tahu sendiri. Ah. Gua punya saudara sebenarnya tiga. Terus? Yang satu gua punya saudara yang paling tua. Iya. Harta semua abang gua yang punya. Yang nguasain. Yang nguasain. Tapi Terus? Saudara gua yang kedua sudah almarhum. Udah almarhum. Gimana, Bang? Dia punya anak dua. Anak kedua. Yang satu perawan. Perawan. Yang satu perjaka. Perjaka. Yang perjaka buta. Buta. Iya. Kan buta, Bang. Ya, yang Dari kecil kali, Bang ya. Iya, nya kagak ngeliat. Oh, iya. Udah berapa bulan gua belum tengok gua punya ponakan. Nah, itu, Bang. Kalau seandainya gua tengok gua punya ponakan, lu tahu sendiri. Iya. Kadang kita laksana perahu sedang terdampar. Iya, Bang. Kita tulak juga patah galanya. Betul. Nah, Jangan lagi rupanya uang. ya. Makanan aja kagak gablek. Iya juga, Bang. Kalau seandainya gua tengok gua punya ponakan, Hah? abong amat gua kagak bawa jeruk-jeruk. Nah, itu, Bang. Kadang bara yang jeruk 30.000 mah. Lah. Atau yang ceban-ceban sekilo. Ya, ini hari. Hah? Sebelum kita tengok gua punya saudara. Iya. Apa salahnya berangkat ini hari cari duit? Cari duit. Ya. Sekarang. Ayo, Bang. Ayo. Iya. Baik ini hari kawal saya punya anak buah bagaimana baiknya? Saya tarik putus talinya, saya tarik putus talinya Jarodi. Kalau saya cari Bang Sudi baik hatinya. Ayo. Mata. Lambat kita cari duit dulu. Baru kita Memang boleh dikatakan saya punya perjalanan ini yang sangat jauh. Baik sama kawal saya punya anak buah bagaimana baik? Padi cerai Jarodi sampai adanya Jarodi. Sedang diturut Jakarta, tidak bisa ya. Di mana ada orang kaya berdapat tukang apa? Sedang Ambil diturut, sedang Mana? disayang Lawan. Jarodi. Waspada. Hati-hati. Bercerai muda inilah kita kawin lagi. Oke. Laju laju perahu laju Ernila. Laju sampai Jarodi ke Surabaya Ernila. Awas. Udah dekat. Biar lupa Jarodi, mainkan baju Bang Sudin. Ayo. Biar lupa kain dan baju Jarodi. Jangan lupa. Belang bir aja gua serba merah. Iya. Koser sebutannya asli Serang Banten tempat tinggal. Ingatan si Koser belasan tahun menjadi seorang keamanan. Baik nyari sebelum ke rumah tangga tengok dan kira-kira pendapat bagaimana Mas? Layang-layang terbang melayang. Sayang disayang, datang di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang Bang Sudin? Siapa bilang tidak disayang Jarodi? Jangan malam terbayang-bayang. Saya tarik putus talinya Ernilan. Saya tarik putus talinya Ertemili. Saya cari yang baik hatinya. Ya cukup sudah, tidak kurang apa baik tengok saya punya majikan. Aduh, udah rame Cang tetangga gua. Iya, padahal mah badan lagi kurang sehat. Berhubung udah kagak enak sama Lurah Hariri, ya terpaksa kita berangkat juga. Saya yang disebut Arifin Suhendra, orang yang paling terkaya di kawasan kota Bogor. Kalau boleh tahu, Arifin punya harta benda, pom bensin punya siapa? Cang, lu tahu punya siapa pom bensin? Lah iya, gue juga kagak ngaku. Iya, punya anak semata wayang, bini kagak punya. Ini tinggal 100 hari lagi bang, bini saya. Ya, ini mah di sini mah kita udah tabah-tabahin hati aja udah. Betul. Ya. Nang, sini Nang. Nah, kali orang di mari mah kenal. Dua ilah. Banyak tetangga saling gue dikasih ketek rem jadah. Kagak semangat gua. Iya, habis kagak ada bini. Udah, ini mah begini, bapak kan kurang sehat. Sebab kalau kata orang kalau habis kematian mah suka sering-sering sakitan. Nah ini mah coba lo, sebelum Bang Centeng datang, atau coba lo masak air ke apa? Emang ada airnya Pak, udah beli? Atau nyari air di belakang, masa kudu gua yang nyari. Siapa tahu disawer sama Pak Mul. Ada kali Pak Mul. Hah? Nggak ada airnya. Rem jakun amat gua mah. Pam gua bayar ku bayarnya air kagak ada. Ini Pak Centeng kemana Pak? Coba nih, gua mah bingung Centeng. Ngomong kali hari 7 hari, kayak gini belum nyampe. Ini nomor teleponnya enggak? Boro-boro nomor telepon. Lam, nun, wow, ha. Tuh, udah kebiasaan. Setan tolol jadah lu. Saya sampai. Atau lu ngomong 7 hari lu sama gua. Udah ya elah. Woi, atau gua majikan lu. Lah selama sama anak gua. Tapi juragan makin minggir. Oh berarti lu ada main sama anak gua? Kagak ada main, saya mah main congklak doang. Ya, gua pecat lu. Lu kalau gua pecat mau lari kemana lu? Saya lari ke pom bensin. Ke pom bensin udah punya Lurah Hariri, kagak boleh. Gak boleh lah saya minta sebotol mah. Wah lah, orang sekarang mah pakai dirigen ditangkepin. Boleh sebotol. Boleh. Minum. Ih, bensin lu minum. Lah. Udah, ini mah begini dah. Ayo kan. Berhubung lu udah nyampe, Terus? ini badan mau gua kurang sehat. Maksudnya? Lah ulah coba lu kalau mau ngopi-ngopi minta sama anak gua. Dah. Saya mau ngomong ngopi dah, tujuannya apa nih kemana? Nah, ini mah begini centeng. Karena perabotan di dapur bumbu apa udah pada habis. Terus? Lu coba anak gua, lu ajak ke pasar mau. Oh, jadi saya ini anak majikan. Nah, lu iring. Ke pasar. Ke pasar. Pak, kebetulan celana dalam saya pada robek. Wah ilah, ke celana-celana dalam robek disebutin. Kemarin saya mau ambilin kagak mau. Baju ondel-ondel mau. Nih, kata gua kemarin Lurah Hariri kan ada panjat pinang. Itu ada sempak, kenapa lu kagak ikut? Kalau saya jatuh, Saya suruh panjat pinang. Dia di atas, saya di bawah, kagak mau. Atau untung banyak lu tolol. Ih, udah sekarang begini, lu berangkat sama Bang Koser, lu tetap lu jaga hati-hati ya. Jadi bapak nggak ikut. Gua kurang sehat badan. Makanya saya bilang juga cari bini. Wailah kan belum 100 hari, Cer. Saya mau amprokin mana ke Sambi kagak mau. Kagak mau gua. Atau gua mau diamplokin orang yang tetenya 12. Yang penting Udah. lima bersih. Sekarang lu berangkat, ya. Saya keberangkat nih. Berangkat lu ke pasar Mauk. Duitnya no, ambil no. Ambil. Ada Pak taruhnya. Di bawah kasur. Udah lu ambil 3 lembar, Di bawah 4 kasur lembar. udah pada gencet nomornya. Iya, gua meriangin mulu ini, Set. Saya beliin kombantrin kagak mau. Atau emang gua cacingan dibeliin kombantrin. Udah minum nenek Yosep udah. Jangankan nenek Yosep, engkaunya Yosep gua minum. Ih, ada obat Ence Yosep. Duit nggak mau kawin. Gua kawin mau pengen, Ser. Lu ketahuan anak gua. Tetangga saya di Cengklong cakep. Janda. Janda. Serius? Waduh, kulitnya putih. Lah, gua mau udah curiga, asal kulitnya putih curiga gua mah. Cuman dia mah kalau tidur dia mah siang doang, malam nggak tidur. Itu janda. Janda. Siang doang tidurnya. Nggak tidur. Kalau malam? Kalau malam nggak tidur. Kenapa dia? Kalau dia mah ngorok gede. Ih, dah. Atau ini di bawah kasur adanya di kolong meja. Gua lupa kali naro. Ya, nah, udah dong. Belanja ya. Bawa Pak Teng. Saya yang bawa, percaya sama saya nih. Nih, Dulu. Kenapa Pak? gua nitip laksa yang perapatan. Yang ada telurnya pakai telur Iya. ayam. No yang dulu di sono no. Ini berapa duit? Kayaknya pindah ke sono. Ini berapa duit? Berapa Pak itu? Atau coba hitung. Seng seng maling seng gak ketok seng sengkok. Duh. Ilok hitung duit begitu. Sengkok-sengkok. Kebanyakan 5 juta. Bukan itu yang sengkok emang berapa? 5 juta. Iya. Bapak, Wah, itu iya. cukup buat beli celana dalam. Udah cukup, lu mau beli tokonya juga kebeli. Jangan lagi celana dalam, celana ondel-ondel kebeli. Semua. Udah. Udah jalan. Ayo berangkat. Berangkat dulu Pak. Ya. Jangan Aduh. lupa Bapak berobat. Iya, ntar gua mau ke sono no, ke tuh yang ke ibu bidan di situ tuh di Banyuasin. Umum kagak mau yuk. Gua lah. Rem jadah amat. Kan. Udah ketahuan badan gua kurang sehat, rem jadah biasa. Udah ke sono. Tolong jangan di situ. Di kemana gua? Pinggir ke sono no. Wah, iya. Udah belum? Wah, iya. Rem jadah jasa. Mau berangkat mau ke pasar gua agak segala ngeluarin jurus. Gua taunya jalannya udah kayak banjir, rem jadah. Nah, ini mah begini. Saya tinggal nunggu pengabaran anak saya berangkat ke pasar. Yang penting dia apa yang dia pengen di pasar mau beli. Karena memang saya punya anak atu-atunya. Ya, ya udah, Kang. Bilangin kalau ada tamu, gua istirahat di dalam. Ya. Sarodi, Ernilam. Aduh sayang, layang, layang Ernilam. Mohon panitia, panggung dikirim air. Panitia panggung dikirim air. Layang, layang, terbang melayang, Sarodi. Di perapatan itu, Bu. Siapapun Jatuh di kongsi di gambar wayang. Layang, layang, aduh sayang. Ke belakang. Tapi jangan khawatir, saya ikutin. Ono kereta. Keretanya gede banget. Ah. Udah, yang namanya di jalanan belajar banyak orang. Oh, yang satu ininya terbelah, berarti sumbing. Pasti dia kalau ngomong, nah. Begitu. Tadi yang pasti nanya, eneng, begitu. Tuh, eneng makanya amat lol eneng, begitu. Oh, yang hijau-hijau, telur bebek. Dia nggak bisa nyebutnya. Udah jangan khawatir. Nih ngomong-ngomong, Neng terusin ke belanja ke dalam. Ya, saya ke belakang lihat dari jauhan, saya mau ngopi. Tenang. Kalau terjadi apa-apa cemees, cemees. HP-nya Encesia. HP belek di Mary udah saya buang. Ini mu. Ya. Udah ya. Kalau terjadi apa-apa gebrak papan 4 kali. Saya tidur. Minggir. Sono dulu. Masih ada bonek saya. Mari lo. Pijay. Mari lo. Aja takone sira meneng bae, ha? Aja takone sira meneng bae. Ngomong apa sih dia? Ya wis pakai ini kowe. Ya wis pakai ini kowe bae. Ya wis pakai ini. Hei, we pateni iki, hei. Pateni. Aja ni menang-menang bae. Sila konon bae ha. Aja pen ini, pateni. Apa tamat itu celana? Itu baju tamat celana kayak kembang benak busut. Gimana itu? Hei, anak apa iki? Anak apa iki? Anak apa iki? Anak apa iki? Sila menang baik, sila menang baik. Anak apa iki? Anak apa iki? Kue. Ngapain? Sila menang baik, sila menang baik. Ojo mengkonon-konon. Oh ini dia, yang sumbing. Yang kalau ngomong makan telur bebek dia bilang bebek. Ini sama dia tadi. Sedikit doang. Kenapa nggak diterusin? Ya apa? Woi budak sedikit ke pentolnya gede. Yang enak sedikit tuh. Kalau ada telur saya minta. Oh mau telurnya? Telurnya ada dua. Pegang. Besok taruh di beras. Kalau yang satu netes berarti yang satu calang. Simpen. Saya kantongin sama gede. Kantongin ke dalam. Ya, aduh. Aku biar netes. Atuh itu bukan netes, endoknya taruh di situ. Woi lu main betul. Ini mah kena sosisnya kena. Ah, pakai bihun kan. Mau dipotong-potong sama dia. Lu punya sosis, mau dipotong-potong, ditaruh bihun di kecap, cabai. Enak banget. Aku sosisnya potong. Mau sosis? Sila menang baik, sila. Ini nih. Panjangan tuh. Ah, ini mah sosis kayak pisang ambon ini mah. Siram menang baik, siram menang baik. Oh, jolo opo? Ngapa lu ngetap-ngetap? Ya. Sira nang anak. Nang anak, sira. Sekanak-kanak lagi duduk. Ya. Pokoknya Sira menang baik nang kana. Ya, karena lagi ngegong. Sekanak-kanaknya gua ketemu. Udah jangan ngocap. Merah-merah. Waduh, berempat ini. Ada tujuan apa lu? Berani-berani ganggu majikan gua. Ini temen lu gila. Menang baik Sira. Anak Sira menang baik Sira. Anak bohong. Hei Bung. Hei. Oh lo tahu, pengen tahu nama gua si Koser. Oh lu tanya ada apa? Urusan lu gua ganggu. Yang lu ganggu tadi adalah majikan gua. Rupanya yang gua ganggu adalah lu punya majikan. Bet. Gua sebagai keamanannya. Sebagai seorang keamanan. Bet. Kalau emang jiwa lu pengen selamat, tinggal tinggal lu punya majikan. Kalau jiwa lu sama sama lu. Oh jadi tinggalin nih majikan gua kalau pengen jiwa gua selamat. Majikan gua pengen selamat, jawa gua juga pengen selamat, tahu? Bukan terpaksa, emang udah kewajiban gua sebagai orang keamanan. Mundur 12. Gua udah bilang gak bakal gua mundur. Bapak nggak mundur. Udah pasti. Takut mati. Enggak. Udah lama jadi jago. Udah pernah dibunuh orang. Malam ini lu gua bacok. Buka baju lu, buka. Ayo cepetan. Semua buka. Malam ini pekayon panjang hilang satu. Aduh, Jai. Aduh, gimana? Kayak babi hutan lagi. Kata gua jangan mau, lu mau. Kalau lu gua bacok lu minta apa? Gua jadi bingung sama dia. Minta tanah. Nih dia ayam kepreknya yang gua bingung. Ayam lembek. Jangan ketawa. Ayam kempek. Pokoknya malam ini waina wajiun lu. Ada orang bacok enak. Lalu gua bacok pakai mantep-mantep. Ayam apa, Ber? Ber. Beri. Ayam apa? Ayam kempek. Jago gua bacok bilang emaknya. Bang, mundur, Bang. Hah? Mundur. Udah capek dia. Kata gua ondel-ondel dari mana? Gua udah bilang gak bakal gua mundur. Lu tinggalin majikan lu kalau pengen Nggak selamat. bisa. Gua pengen selamat, nyawa majikan gua pengen selamat. Jadi ini hari lu kagak mau mundur. Udah, Pak. Gua malam ini makan sosis. Woi, wah, tolongin gua, wah. Woi. Dah, woi, ser, burung gua, ser. Burung lu mana kagak punya burung lu? Ini gua di bawah. Burung lu merengkat. Udah. Lain lu. Cet, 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 saweran, benahin, cet, saweran. Benahin, saweran. Benahin. Bila perlu, lu pisahin sebelah, sebelah, sebelah. Iya, buntel, buntel, buntel. Bawa ke sono, ke remang-remang. Ternyata kabur, Bang. Ternyata udah kabur. Mana si Pancet? Cet, Pancet. Bijay. Cet. Duit kan gua udah dapet. Ini hari anter gua ke rumah ponakan gua. Sampai di pasar mau. Lu beli jeruk. Tadi udah ada duit, Bang. Jeruk jangan mahal-mahal. Yang berapa, Bang? Yang sekilo koceng. Udah pada 2 kilo hitam teman. itu mah kulitnya. Kalau kita bawa 50 kilo baru berapa duit? Yang penting gua bawa all. Oleh-oleh. Hah? Oleh-oleh. Ya bawa all. Oleh-oleh. Orang mah jangan bohol, jangan bohol. Gak ada. Ini hari Bohol. berangkat antar gua, ayo. Ayo. Iya. Baik ini hari tengok saya punya ponakan bagaimana baik.